O daway untat, mga puso tatlo, kaginaligar gabunan nga kawataan sa Talisay City, nadakpan sa syudad sa Bacolod. Operasyon sa ginapatihan organisado nga grupo, nahuli ka. Yaring balita, ngaton gitutukan. Sa CCTV footage, makita ang pag-hold up sang ining nga malalaki sa isa ka delivery hub sa Barangay Zone 12, Talisay City pasado alas 7 ng gabi. Kargadong mainis ang matagas nga kalibre sa pusil. Naka-bulletproof vest, kag may lookout nga nakamotorsiklo. Nagapating kapulisan ni organisado nga grupo ang maini nga ginapatihan gyara sa likod sang kinawatay sa Negros Occidental pati man sa Panay. Kami rin nagulat. Huli namin sila, nakasuot sila ng bulletproof vest, which is hindi naman normal. Kaya nga ang tatanungin, ito ba is mga small time, no? Ito, matagal nang gumagawa ng kalokohan. Gikan Talisay City, nalagyo ang grupo padulong sa Bacolod. Nagkasas ang joint operation ng BCPO kag Talisay City Police. Marug alas 12 sang tuwang gabi, naarestong maini sa boundary sa Barangay Takuling kag Alihis. Ginkilala ang mga suspect na Sanday Rodolfo Zuela, 49 anyos, nga anay Sikyo. Roberto de los Santos, 42 anyos, sa tricycle driver. Kag ang 45 anyos si Richard Parcon. Sila ang lunsay residente sa Bacolod. Sila, ready for battle sila. Ready to engage yung mga law enforcement. Gin-turn over ang tatlo sa Talisay City Police. I am already coordinated with the station commanders kagabi and they told me naman ma'am nga they are also their persons of interest sa mga robbery cases dito sa Bacolod City. Nakuha sa mga suspect ang mga armas kag bala. Ginahibaluman kung saan nakuha ang mga ini ang mga camouflage jacket kag bulletproof vest nga ginagamit sa operasyon. Samtang nagpatuko na Bacolod City Police ang bihab o kun bantay hold-upper and akyat bahay nga magatutok sa kinawatay sa syudad. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.